Bueno, vosaltres direu el que vulgueu, en gel, sense gel, en got de cervesa, perquè clar, anava a demanar jo així un got per fer-me un playito. Però és que portem tot el dia pegant-li a la... Estan ahí darrere estos encara discutint, mireu les vespes ahí. Les vespes estan pasturant, però jo vaig a fer-me un playito. Uf, que maravilla. Estem en Huesca, Jaca, para fumar de la pipa, tío. Ahora veureu el Pirineu ahí dalt. Portem varios días, lo agarre San Juan de la Peña, Jaca, Huisa, Viñánigo, Panticosa. Demà mos toca Monte Perdido, Ordesa, etcétera, etcétera. Va flipar. Ara igual no ho veu molt, però allà d'ahí darrere, tío, els Pirineos, a Viñánigo. Uf, llamarme sacrílego. Lo que queráis, tío, pero yo vaya a ver un playito así. Mira, es una nueva invención en la jarra de cerveza. Eso es maravilloso, maravilloso. Ahí están pasturando las vespetes. Playito, desde Jaca, queridos. Qué maravilla.